Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Быдӟым тыл ожын вормонэз матэктӥзы фронтлэн мышказ ужасьёс но. Егит дырыз война аръёсы тупаз Ува ёросысь Кизьвар гуртын улӥсьлэн Маврида Савиновалэн. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртын фронтэ ветлэмъёс ӧвӧл ни. Ожысь ветеранъёс понна табере кыл куто арлыдоос. Соос школьникъёсы Быдӟым ож сярысь верало. Кык КамАЗэн жуг-жаг поттӥзы Ижкарысь Кызьпу арамаын ортчем субботник дыръя. 100 пала Ижкарын улӥсьёс удмуртъёслэн шутэтскон интыязы утялтӥськыны потазы. Россия президентлэн Владимир Путинлэн ужоскетаз нимлыко пырон ужрад инаугурация ортчиз. Отчы пыриськизы Элькун тӧро Александр Бречалов но Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Прасолов. Сӥё-дано ужрад Кремль дворецлэн Андреевской залаз радъяськиз. Россилэн азьмуртэз президентлэсь ужоскетъёссэ быдэсъяку, адямилэсь эрикрадъёссэ гажаны, Россия Федерацилэсь Конституцизэ чакланы, кунлэсь суверенитетсэ но эрико луонзэ утьыны кыл сётӥз. Владимир Путин вазиськоназ пусйиз: кунэз азинтон но улон-вылонлэсь но ӟечлыксэ утён валтӥсь ужпумъёсыз шуыса. Ватсалом на, Россилэн туала историяз инаугурация куать пол вал ини. Со бӧрсьы Россия кивалтэт отставкае келямын. Сыӵе пуктэт юнматӥз премьер Дмитрий Медведев. Кивалтэт азе матысь аръёсы кунын улӥсьёслэсь уждунзэс йылэтыны ужпум пуктэмын. Кӧснуналэ Ижкарысь шор площадьын Вормон нуналлы сӥзем парадлэн валтӥсь репетициез ортчиз. Ваньмыз радъямын вал 9-тӥ куартолэзе ортчоно кадь. Расчётъёс, техника, учкисьёс. Кызьы шуиз Удмуртиысь ожгар комиссар Александр Комлев, та репетиция берпуметӥез ӧвӧл. Кылемын на куд-ог тырмымтэосты волятыны. Мукет аръёсын ӵошатыса, туэ парадэ тросгес расчётъёс пырисько. Соос уноез площадетӥ ортчыны ӧз вуттэ на. Парадын тужгес но трос егитъёс луозы, со витетӥ но куатетӥ кадет классъёсын дышетскисьёс. Нош тужгес но арлыдоосыз асьсэос ветеранъёс. Тазалыксы сэрен вамышъяны быгатэмтоосыз понна Элькун кивалтэтлэн юртэз вадьсын нимысьтыз трибуна сылоз. Ожгар комиссарлэн верамезъя, парадэ пыриськыны вань мылкыд карисьёс быгато. Кулэ нимысьтыз форма но строен вамышъяны быгатэм. Вормон нунал азьын Ижкаре улосчимылэсь омырын ыбылӥськисьлэсь Александр Осинцевлэсь лысьӧмъёссэ вуттӥзы. Михайловско-Архангельской соборын митрополит Викторин вӧсян ортчытӥз. Александр Осинцев фронтэ 15-тӥ куарусёнэ 1938-тӥ арын кошкиз. Службазэ нуиз 22-тӥ авиаполкын. Солэсь бомбардировщиксэ ыбыса уськытӥзы гужем пумын 41-тӥ арын. Татчозь ожгарчи чиптэм-чаптэм ышем шуыса лыдъяськиз. Кемалась ик ӧвӧл солэсь лысьӧмъёссэ Новгородысь поисковикъёс нюр интыысь шедьтӥзы. Александр Осинцевлэн удостоверениез но куд-ог арбериосыз утиськиллям. Бырем ожгарчилэн чыжы-выжыосыз сое Ижкаре вайыны куризы. Выльысь солдатэз 22-тӥ инвожое ватозы. Быдӟым тыл ожез вормонэз матэктӥзы фронтлэн мышказ ужасьёс но. Егит дырыз война аръёсы тупаз Ува ёросысь Кизьвар гуртын улӥсьлэн Маврида Савиновалэн. Та нуналъёсы со 100 арессэ тырмытӥз. Соин пумиськылӥз Татьяна Трофимова. 100 арессэ тырмытыса но Маврида Леонтьевна тэк пукыны уг чида. Куно пумитан азьын ачиз ик ыльнянь но кутэ, пыжиське но. Шунянь, пирожки, табань, всегда милемыз тазьы пумитало вал. Ноку но буш ӝӧк вылэ но ми паймиськом вал. Паймиськом вал. Сэре мон тани пенсие потэм берам но соосын шуко, кык ар улӥ на ук мон Мамка улэп дыръя но. Тани тазьы пыркод, жадькод кадь но. Соос шор учкиськод, соос весь мыгыль-могыль керттӥськем каро. Дак мон жади шуыны керпотко вал. Соос шор учкыса. Улон озьы валтӥз. Мавра апайлэн тужгес сяськая ныл вакытэз тупаз война аръёсы. Пичи дырысеныз ненег пельпумъёсыз вылэ усизы вань секыт ужъёс. Бусыын но, тэль коранын но пиосмуртъёс интые тыршизы. Ортчем улон сюрессэ тодаз вайыкуз, нош но нош уж сярысь тодэ ваёнъёсаз берытске. 16 арескын тэле лэзизы но, мынам кӧты пушкы висьыны кутскиз. Со мармъёсы, коръёсыз турттӥськоно ук, пиосмурт одӥг пиос сёто но, ми кышномурт, ӵошен кышномуртъёсын ӝутском вал, пиос огназ но люкано кулэ ук. Улоназ трос секытсэ адӟем мурт ортчемзэ уродэн гинэ тодаз уг вайы, вал бӧрдон но, серектон вакытъёсыз но. Как югыт вай ке, валлы мынком, собере гырыны кутскисько вал. Бӧрдса но улэме вань. Бӧрдко вал, валэ пинал вал на, тазьы учке монэ но, мон собере батяриськыны но тырши соосын артэ. Вот ӧз каре вал ук мыным. Секыт ужъёс шӧдӥськизы Мавра апайлэн тазалыкез вылын но. Толалтэ нюлэс погыртонэн кынмаса, нылпи ваёнтэм кылиз. Шудзэ утчано луиз кӧня ке кузпалъёсын. Но туннэ ассэ кулэтэмен уг лыдъя. Сузэрезлэн нылпиосыз понна анай интыын. Соослы тужгес мусо, гажано но адӟем карымон. Везде со огназ ачиз вал. Весь бызьыса мынэ вал, султэ вал, отдыхатьтыны но, ызьыны но солы дыр ӧй вал, сиськыны но даже весь кусокен соос бызьылӥзы, да ведь. И вот со шуэ, что Инмар всё-таки солы сила но сётӥз, здоровье но сётӥз, и улон но сётӥз. Даурзэ тырмытэм Маврида Леонтьевна нош но нош паймытэ. Улонлэсь курытсэ кӧт тырмоназ веръям муртлы пачылмись шуд пӧлын пыласькыны ӧз кылды ке но, солэн котьку вал осконэз. Аслыз но Инмарлы гинэ. Со ик татчозь улыны кужым но сётӥз. Пужым вайной кадь ик суёсын ай. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. 9-тӥ куартолэзь азьын почтальонъёс аспӧртэм кузьымъёс Россия президентлэсь ӟечкыланъёссэ вуттыло ожысь но ужысь ветеранъёслы. Владимир Путинлэсь вормонлы сӥзем гожтэтъёссэ Удмуртиысь туэ 18 сюрс арлыдоос басьтозы. Почтальонъёс ветеранэз дорысьтыз ӧз шедьтэ ке, ӟечкыланъёс толэзь ӵоже почта ёзъёсын утиськозы. Нош улон интызэ воштэм муртэз шедьтыны пенси фондын ужасьёс юрттозы. Быдӟым Вормон нунал азьын тросаз школаосын ортчо ужысь но ужысь ветеранъёсын пумиськонъёс. Пиналъёс соослэн верамъёсысьтызы син азязы пукто кышкемыт аръёсты. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья школае фронтэ ветлэмъёс уз лыктэ ни, соос гуртын ӧвӧл. Ожысь ветеранъёс понна табере кыл куто арлыдоос. 8 часэ луоз асьме дорын татын смотр песни строя луоз. 9-э кошко уже Пургалы. Вот со асьмеос пумиськиськом школаын 8 часэ. Пичи Пурга ёросысь Вуж Моньялась арлыдоос школаын дышетскись пиналъёсын юн кусып возё. Быдӟым Вормон азьын гинэ ӧвӧл, мукет нуналъёсы но арлыдоос егитъёсын «Уроки мужества» пумиськонъёс ортчытъяло. Понятие из поколения в поколение. Тани мынам тятэ вал фронтовик. Вера со, кызьы со немецъёсын ваче сиын вуэмын, кызьы со пленэ ӧз сюры. Кышноелэн тятез пленын пукемын, вера со, кызьы пленын пукемын. Со милям йыре кыле ук. Мон верасько урокын. Арлыдоослы вань мар вераны будӥсь нылпиослы. Ваньзы соос веръязы секыт ожлэсь курыт шӧмзэ. Огзылэн но анай-атайёссы, песянай-песятайёссы палэнэ ӧз кыле атыкай музъеммес утёнлэсь. Кин фронтын ожмаськиз, кин ож мышкын ассэ жалятэк ужаз. Атае участник войны вал, войнае пыриськемын, ну, ранитскыса бертэмын. Со ранаосын ик кулӥз, туж пиналъёсын. Иван Гурьяновичлэн анаезлы огназ будэтоно луиз куать нылпиосты. Нош кӧняез атайзы сярысь верамъёсысь гинэ тодо. Война вылэ бубыйтэк кылем нылпиослы гожтӥз кылбурзэ Майя Кабанова. Мынам атае, кытчы ошид, кыӵе шаере тон бырид войнаын, вордэм атае? Кема мон возьмай тонэ ож лудысь, сиеме потыку малпалляй мон тонэ. Дӥськут ӧвӧлэн кынмыкум шунтылӥд сюлэме. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья муниципал кылдытэтысь 420 адями кошкиз фронтэ. 245 мурт пыраклы кылиз ож лудэ, бертӥзы 175 солдатъёс. Туннэ соос но улонысь кошкемын. Ож мышкысь ветеранъёс пӧлысь но куатез гинэ улэп на. Вормон нуналэ арлыдоос школаысь дышетскисьёсын ӵош котькудзы доры вуылозы тау карон кылъёссэс вераны. Бырем солдатлэн синпелет вӧзаз йыбырттозы ожысь батыръёслы. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мукет иворъёсмы. Азьланьтӥське тулыс призыв. Удмуртиысь 1130 мурт туэ армие кошкыны кулэ. Тодмо ини, соос пӧлысь 30 процентэз Шор-ожгар округын службазэс нуозы, 26 процентэз Шунды-Пуксён-Ожгар округын, 23-ез Шунды-Ӝужан ожгар округын. Армие мынӥсьёс пӧлысь тросэз сухопутной войскоосы шедёзы, собере ракетной, Нацгвардие, ог 3 процентэз воздушно-космической кужымъёсы, ВДВ-е но ожгар флотэ мынозы. Кык КамАЗэн жуг-жаг поттӥзы Ижкарысь Кызьпу арамаын ортчем субботник дыръя. 100 пала Ижкарын улӥсьёс, нош со кар кивалтӥсьёс, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз, Восточной каргуртын улӥсьёс удмуртъёслэн шутэтскон интыязы утялтӥськыны потазы. Шоркаре интыяськем паркъёс пӧлысь Кызьпу арама удмурт калык понна бадӟым инты басьтэ. Соин ик арамаез утялтонлы «Удмурт кенеш» огазеяськон арлы быдэ саклык висъе. Кызьпу арамаез котьку но утялтыны шумпотыса потӥськом, малы ке шуоно трос ужрадъёс татын ортчытӥськом бере, о ведь. Соин ик туж потэ, мед чылкыт луоз, мед татын калык люкаськылоз шуыса. И вот туннэ но шумпотӥськом, каллен калык люкаське, пиналъёс но лыктэмын, асьме кенешчиос но трос гинэ лыктӥзы, вань ужъёссэс куштыса. Кызьы улоно коркамес утялтӥськом, озьы ик Кызьпу арамаез но чылкытатоно, шуэ Татьяна Ишматова. Кылем арняе арамаез утялтыны кутскизы ини. Одӥг нуналлы гинэ вань жуг-жагез октыны ӧз вормы. Ужаны потэмын нылпиос, бызьылыны яратӥсьёс, мукет спортэн вырисьёс, Восточной каргуртын улӥсьёс, ваньзы, кин татын ваньмон дырзэ ортчытэ. Тазьы огазе люкаськемлэн мукет ласянь пайдалыкез вань, пусъе Валентина Ившина. Ужан вискын азьланез сярысь но вераськыны быгато. Дорын утялтӥськон уж али кутске, малы ке шуоно, тани бакчаын кезьыт, о ведь, кот улэ, но сое уд малпаськы ни, малпасько, огазеяськон мылкыд, кызьы ке но Удмурт кенешлэн липетаз, липет улаз ужаськом, улӥськом бере, со малпасько, со ворме, татчы вис, кызьы ай шуо, пичи гинэ вис шедьтыны, дыр шедьтыны тоже луонлыкмы вань, шуом ини, сыӵе дыръя. Мукет паркъёсын сямен ик, Кызьпу арамаын но ӝоген воштӥськонъёс луозы, оскыто Ижкар администрациын тыршисьёс. Кар думалэн тӧроез Олег Гарин вера, таӵе луонлыкъёс кылдо «Формирование комфортной городской среды» ӵектос улонэ пыӵамъя. Со улсын туэ федерал коньдэтысь шаерлы 200 миллион манетлэсь трос коньдон висъямын. Есть много предложений и, скажем так, большое желание наполнять все вот парки, наши скверы смыслами, потому что это должно быть востребовано нашими горожанами. Мы хотим, чтобы люди ходили, отдыхали. Кызьпу арамаез утялтыны инкуазь но юрттӥз. Быдэс нунал ӵоже шундыё возиськиз. Нош пӧрасьёс тыл вылын ческыт сиён дасязы. Ужаса жадемъёсты зэмос узбек пловен куноязы. Елена Егорова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарын паркъёсты но мукет шутэтскон интыосты лемтэйёслэсь пазяны кутскизы. Та уж беромиз куазь кезьыт но зоро улэмен. Азьвыл аръёсы оштолэзь пумын ик пазяло ини вал. Та вакытлы мугоразы лемтэй мертчиськемен эмъюртъёсы 100 пала адями вазиськиз ини. Эмчиос тодэ вайто, мугор вылысь шедьтэм лемтэез эскерыны вирусологической лабораторие нуыны кулэ. Вир юись кибыослэн тужгес но лекъяськон вакытсы куарпотон но инвожо толэзьёс. Ижкар тымет вылын навигация усьтӥськиз. Та дырлы дасямын ни ваньмыз куинез теплоходъёс. Нырысетӥ рейсэ соос 11-тӥ куартолэзе потозы. Азьвыл аръёсы нырысетӥ рейсэ теплоходъёс вормон нуналэ ик пото ни вал. Но туэ куазь уг сёты. Иж тыметын ваньмыз йӧ но ӧз шуна на, шуо ӧнерчиос. Техника гужемлы дасямын, выльдэмын, тупатэмын. Котькудаз спасательной жилетъёс интыямын. Озьы ик транспорт огазеяськонын ужасьёс Воскресенск бульвар доры уясь причал юнматӥзы. Озьыен, Воложкаозь татысен но вырӟыны луоз. Кылем арын ӵошатыса дунъёс 10 процентлы йылӥзы. Нош мынон-ветлон дыр воштӥськемын ӧвӧл, иворто ӧнерчиос. Чорыганы яратӥсьёс витетӥ инвожоозь визнанъёссы сярысь вунэтыны кулэ. Россиысь гурт возёсъя министерстволэн пуктэтэзъя, та нуналъёсы чорыганы лэземын ӧвӧл, чорыгъёс мызь лэзё. Но одӥг пукыен яке ву пытсозь вуись визнанъёсын яра. Нош Кам шурлэн кык люкетаз нокыӵе амалъёсъя чорыганы, озьы ик пыжъёсын уяны лэземын ӧвӧл. Со Каракулино ёросысь Буториха шур кутсконысен Партизаны гуртозь но Сарапул ёросысь чугун сюрес выж дорысен Межная гуртозь. Кат тӥясьёслы тыриськонъёс юнматэмын: нимаз адямиослы 5 сюрсозь, кивалтӥсьёслы 30, юридик огазеяськонъёслы 200 сюрсозь. Удмуртиысь лулчеберетъя 17 ужъюртъёс но со удысын ужась 24 адями Россиысь культура министерстволэсь грантъёссэ басьтозы. Оглом 2 миллион 900 сюрс манет тыр. Нош огъя 50 куриськонъёс ыстэмын вал. Озьы грантъёс вуозы шутэтсконэз радъянъя укмыс центръёсы, куать лыдӟиськонниосы, быдэн одӥген кибашлыослэн юртазы но музее. Озьы ик коньдонэн юрттэт басьтозы на ужъюртъёсын 24 ужасьёс. Учреждениослы быдэн 100 сюрс манет вуоз, ужасьёслы 50 сюрс манетэн. Россия азьмуртлэн пуктэмезъя, лулчеберетъя муниципал ужъюртъёсты но отын ужасьёсты пусъён 2013-тӥ арысен мынэ. Удмуртиысь паравелосипедист Сергей Пудов дуннелэн кубокез понна ӵошатсконъёсын нырысетӥ люкетаз вормиз. Соос Бельгиысь Остен карын 3-тӥысен 6-тӥ куартолэзёзь ортчизы. 80 иськемез улосчимы 1 час 58 минут куспын ортчиз. Кыкетӥ луиз Франциысь спортсмен, куинетӥ интыын Ирландиысь паравелосипедист. секыт вал, спортсменъёс туж дась. Потэ вал в отрыв кошкыны, но ӧз лэзе. Одӥг круг кыле вал ини финише. Мон учкисько, кык спортсменъёс, француз но ирландец, кошкизы 100 метр. И нокин но уг мыны. Собере мон ускорение кари, соосыз сутӥ но, куинь ӵошен мынӥськом вал ини 2 километр финише. На последнем километре мон французэз одӥг питранэз на финише азьпалтӥ. Таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.